وبركاته. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين. كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها برها وبحرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام الحبيب محمد الهدار من آل الشيخ بكر بن سالم، ثم إلى أرواح الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم الإدام, nèka. نعم الإدام الخل. نعم الإدام utawi saapi'-api'è kuwah utawa lao', lao' pao', jhuko', iku الخل, jhuka'. نعم الإدام utawi saèna'-èna'è utawa saapi'-api'è napa niku lao', iwa', iku الخل, jhuka'. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, bâdâ riwayat نعم الأدم, bâdâ riwayat نعم الإدام, padâ ma'nana, jhuka'. Napa? Kuwah otabâ jhuko'. نعم الإدام otabâ نعم الأدم, palèng nyaman-nyamana jhuko' can Kanjeng Nabi, الخل, jhuka'. Hadits nèka bânnya' hikmah sè terkandung dâri lafat otabâ hadits nèka. Nèka adalah merupakan bukti kesederhanaan kehidupan daripada keluargana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi Kanjeng Nabi mon adhâ'âr coma jhuko'en, jhuko' jhuka'. Bânnè jhuko' ghulè, rawon, satè bânnè. Hadits nèka lanjhâng aslina. أن النبي صلى الله عليه وسلم سأل أهله الأدم. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam pernah bertanya kepada keluarga beliau, dâ' ka rajina. فقالوا, maka keluargana Kanjeng Nabi adhâbu, "ما عندنا إلا الخل." Ya Rasulullah, kami tidak mempunyai apa-apa kecuali khal, kecuali khal, إلا خل, kecuali cuka', ya Rasulullah. Sobung ka'dinto napa sè èdhâ'âr roti coma bâdâ cuka', tadâ' dhâghingnga, tadâ' camporan sayur-mayur, sobung lao' pao' coma bâdâ الخل, cuka', ya Rasulullah. فدعا به, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajak keluarga tadi itu, فجعل يأكل, dan beliau mengajak keluarganya untuk makan bersama. ويقول, dan Nabi bersabda, "نعم الأدم atau نعم الإدام الخل." Sebaik-baik al-idam, lao' pao', jhuko', can rèng Madhurâ jhuko', al-idam, al-khal, cuka'. Wis cokop rè la. Pokok bâdâ dâ'-seddhâ'ân. Pokok bâdâ accèna cokop wis. Nèka sè ta' èkaandi' kulâ sampèyan, la rang-terrangan bhâi. Ngamok, Pa', mon karo èberri' bujâ tho', Pa'. Pas bâjâ ngakan atanya ka sè binè', "Andi' jhuko' apa?" "Adâ', ya', bâdâ karo bujâ." "Paghenna mon abhânta bâ'na kowa." Ta' entos dhâddhi rèng binè'. Tapè Kanjeng Nabi ta' sanèka, Pa'. Dhing pon atanya, bilâ jawaban daripada keluargana Kanjeng Nabi nèka pon sobung sè èdhâ'âr, apasa. Ta' sakalèyan du kalè. "Ma indaki, andi' apa bâ'na satèya?" "Ma indana ya Rasulullah, ta' andi' ponapa ya Rasulullah. Ma indana syai' ya Rasulullah, ta' andi' ponapa ya Rasulullah." Apasa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Dari hadis nèka, pertama, hikmah sè bisa kita ambil pelajaran, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sangat menjaga perasaan orang lain, sekalipun ke keluarga. Apa polè ka orèng laèn, dâ' rajina Kanjeng Nabi ta' ghellem makecewa. Anèka sèfat agungnga Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sangat memperhatikan dan menjaga betul perasaan daripada orang lain. Ta' ghellem Kanjeng Nabi ngecewa'aghi orèng laèn, ta' poron. Walaupun dhâ'ârân jhuko' sè èkaandi' bân keluargana sa'at nèka coma cuka'. Kanjeng Nabi, dhunnya rè ècipta'aghi kaangghuy Kanjeng Nabi, Pa'. Mon adâ' Kanjeng Nabi, adâ' dhunnya bân saèssèna nèka. Tapè Kanjeng Nabi adhâ'âr jhuko' cuka'. Bân keluargana, bânnè Kanjeng Nabi tho. Sampè' sèdhâ Kanjeng Nabi nèka adâ'ân nga' nèka. Ta' pernah rassana Kanjeng Nabi nèka kennyang, yaumaini mutatabi'aini, 2 hari berturut-turut Kanjeng Nabi kabâdâ'ân kennyang, ta' pernah. Hatta qubidha, sampè' Kanjeng Nabi nèka sèdhâ. Saarè kennyang, saarè lapar, saarè kennyang, saarè lapar, saarè kennyang, saarè lapar. Terros nèka selama hidup Kanjeng Nabi. La yasyba'u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ahluhu yaumaini mutatabi'aini. Kanjeng Nabi bân keluargana ta' pernah rassana kennyang 2 hari berturut-turut, ta' pernah. Lapar saarè, kennyang saarè, lapar saarè, kennyang saarè, kennyang saarè, lapar saarè, terros-menerros nèka hatta qubidha, sampè' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka sèdhâ. Ta' pernah rassana kennyang sampè' 2 hari. Dhâddhi, Kanjeng Nabi ini betul-betul menjaga perasaan sè sangat luar biasa. Ta' ghellem makecewa ka orèng, khusussa ka keluargana, apa polè ka orèng laèn. Pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka alèngghi bân para sahabat sè laèn. Kanjeng Nabi nèka palèng senneng manabi èonjhâng orèng untuk rutubah, asya, makan malam, atau ghada, makan siang atau sarapan. Senneng Kanjeng Nabi ngajhâk para sahabat. Èonjhâng dhâ'âr, ngèrèng dhâ'âr ka compo', ya Rasulullah. Ngajhâk sahabat. Ahlus suffah, ghi' orèng-orèng sè neng masjid nèka pon sè èajhâk. Orèng-orèng sè ta' andi' compo' bân keluarga, èajhâk dhâ'âr bi' Rasulullah. Pernah satu saat Kanjeng Nabi nèka alèngghi bân para sahabat, bâdâ orèng binè' towa, miskinah, orèng sè ta' andi'. Ngèbâ buah-buahan, coma andi'na coma buah nèka. Korma napa anggur sè èatorraghi ka Kanjeng Nabi. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan senyum narèma hadiah dâri orèng binè' sè towa ghellâ', sè miskinah, sè ta' andi' ghellâ'. Dengan penuh penghormatan Kanjeng Nabi berterima kasih atas pemberian hadiah sè aropa dhâ'ârân anggur otabâ korma ghellâ'. Ètoghuwi bi' orèng nèka, Pa'. Bi' orèng binè' sè aparèng Kanjeng Nabi nè ètoghuwi. Èdhâ'âr bi' Kanjeng Nabi. Molaè sèttong, duwâ', tello', sampè' anggur otabâ korma sè èbâghi bi' orèng binè' seppo ghellâ', sampè' tadâ'. Bhâreng pon palèman, orèng binè' sè aparèng nèka, sahabat pon heran. "Ta' enga' biyasana Kanjeng Nabi rèya. Biyasana èparèng orèng adhâ'âr, pastè èbâghi bi' Rasulullah." Bân kè biyasana Rasulullah mon laènna kennyang, Kanjeng Nabi baru adhâ'âr. Mon kabâgiyân kabbhi, sahabat pon marè pon èbâghi dhâ'ârân, èbâghi minuman susu, baru Kanjeng Nabi terakhir ngènom. Kè pajhât sanèka mesthèna. Sayyidul qaum akhiruhum syurban. Pemimpin nèka mesthèna harus terakhir ngakan, terakhir ngènom. Arè pemimpin sejati rèya. Sayyidul qaum, pemimpin golongan, Akhiruhum, yang paling terakhir, syurban, meminum. Dhâddhi ra'yatta pakennyang kaadâ', baru pejabatta. Anèka pemimpin sè sejati. Pasehat kaadâ' ra'yatta, baru pejabatta. Ghi' rong-durung la mènta tunjangan. Ta' sakè' bâdâ bât-obâdânna. Bâdâ tunjangan kesehatan, bâdâ tunjangan dinas, waduh, macem-macem. Mesthèna pamimpin ghi' nga' nèka, Pak. Kanjeng Nabi nè ta' pernah dhâ'âr kaadâ' kecuali sahabat padâ kennyang. La teppa' nèka èpatadâ' bi' Kanjeng Nabi, Pak. Heran sahabat nè. Ma' cè' lahap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâ'âr nèka, ma' cè' dujâna. "Ya Rasulullah, kadhi panjhennengngan cè' dujâna dhâ'-dhâ'ârân sè èparèngaghi orèng ghellâ'." Apa jâwâbânna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Engko' ngabi' kakanan jiyâ, bânnè engko' karna engko' dujân, engko' ajâgâ parasaan daripada orèng binè' sè aberri' engko' ghellâ'." "Ma' ta' abâgi, ya Rasulullah? Seandainya bâ'ân sèttong bhâi ngarasaè, mesthè bâ'ân ngota." Sakèng dhâri cèlo'en. Sakèng dhâri pakan kakanan nèka bi' engko' sampè' kakan dhibi'. Engko' kobâtèr mon abâgi ka bâ'ân, bâ'ân makècèr. Bâ'ân mon makècèr jelas dhâggi' parasaan sè aberri' jiyâ. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sanèka, Pak, Kanjeng Nabi, Pak. Mon kulâ onjhâng orèng, sama onjhâng ngakan. Ghi' mon karo nasè' ra-ghârâi ta' ngakan, bâgiyânna sopir, ya. Ta' layak makan, sanèka. Tapè bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ta' merri' bânnè karna Kanjeng Nabi nèka dujân, Pak. Sakèng dhârina ajâgâ parasaan orèng sè aberri', tako' bâ'ân sala sèttongnga can Kanjeng Nabi sè ngakan tako' bârâs ta' bettah dhâri pakan dhâri cèlo'en. Dâ' remma parasaan orèng sè aberri', tatapè bâ'ân ngakan dâlem kabâdâ'ân sè kecewa, apa ta' lebbi kecewa sè aberri' kèra-kèra? Ah, dimolè mangkèn sampèyan mon cocok, dhâ'âr, mon ta' cocok, jhâ' dhâ'âr. Ta' osa nyè', pon. Nèser sè aghâbây. Sampèyan tadâ' peddhis, ya jhâ' ngakan peddhis. Sampèyan dujân peddhis, nyarè cabbhi. Korang peddhis, berri' remason. Malè bendel bi' bâlânjhâ sakonè' mènta peddhis. Ya. Kedua, dari hadis nèka, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta' pernah rassana nyacat ka dhâ'ârân. Dari hadis nèka. Sekalipun cuka', sekalipun coma acar, mon cara mangkèn sampèyan nèka. Mon adâ' cuka', acar, mangkèn cuka' ta' patè bâdâ. Bilân orèng jhuwâlân bakso tampong pajhârân nèka ghi' bâdâ cuka'na. Kulâ ghi' enga', mangkèn cuka' sobung pon. Acar ghi' bâdâ. Cèlo'. Sekalipun jhuko' acar, sekalipun jhuko' bujâ, jhâ' sampè' nyacat ka kakanan. Karena Kanjeng Nabi ta' pernah nyacat dhâ'ârân. Sekalipun cuka' ghi' èpojhi bi' Kanjeng Nabi, "Ni'mal idam al-khallu." Sebaik-baik lauk pauk atau ikan, al-khallu, cuka'. Coka' ghi' èpojhi bi' Kanjeng Nabi, Pak. Nuduwaghi jhâ' Kanjeng Nabi nèka ta' pernah mencaci maki, ta' pernah nyacat dâ' ka dhâ'ârân. Bilâ kasokanè dhâ'âr, ta' kasokan ta' dhâ'âr nèka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketiga, dari hadis nèka, "Ni'mal idam al-khallu", Kanjeng Nabi memberikan pelajaran yang sangat berharga bagaimana kita caranya untuk selalu bersyukur dalam segala keadaan. Sè adhânte' dhâghing kurban, asokkor sampèyan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Congo'. Cuka' Kanjeng Nabi asokkor. Memberikan pelajaran sè paling terpenting. Mon asokkor, jhâ' dhânte' èbhâjârraghi orèng. Ngakan è bârung, ètraktir orèng, èyèbhâsè orèng. Alhamdulillah, iyâ, sè majâr, innalillah, rowa. Kanjeng Nabi memberikan pelajaran selalu asokkor dalam segala keadaan. Baik makanan, baik è dalam ibadah, dalam segala keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paling bânnya' asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Keempat, dari hadis nèka, "Ni'mal idam al-khallu", ternyata secara penelitian kedokteran medis, Bân nèka terbukti, apa sè dhâddhi sunnana Kanjeng Nabi, bân ponapa sè ampon èlampaè bân Kanjeng Nabi, pastè sehat. Sadhâjâ sunnana Kanjeng Nabi bân sè èlampaè Kanjeng Nabi pastè sehat. Kanjeng Nabi ta' pernah dhâ'âr kecuali dhâ'ârân sè sehat, Pak. Ta' mungkin. Kanjeng Nabi ta' pernah berbuat kecuali perbuatanna Kanjeng Nabi mestè ngajhâk sehat. Apasa Sennèn Kemmès, dhâ'âr bi' tanang. Anapa mon adhâ'âr bi' tanang? Karena dhâ'ârân mon èdhâ'âr bi' tanang nèka ceppet bucco' è dâlem tabu', pembusukna lebbi ceppet. Sehingga è dâlem tabu' nèka proses penggilingan lebbi ceppet. Mèrghâna can rèng kona, mon ana'na ngala' nasè' ta' ollè bi' tanang. Soro bi' cènthong, mon bi' tanang sabâb ceppet bâu. Sedangkan dhâ'ârâ mon abit sè bâu, abit sè bucco' dâlem tabu' sampèyan sennep. Bâlâng kètangngen. Mèrghâna Kanjeng Nabi mon adhâ'âr bhâreng tanang. Sunnana Kanjeng Nabi, apa sè èlampaè Kanjeng Nabi nèka mestè sehat. Bân ponapa sè èdhâ'âr bi' Kanjeng Nabi pastè sehat. Ternyata secara medis, secara kedokteran, Pak, al-khallu, cuka' nèka ternyata sesuatu, napa, bhârâng sè bisa menetralisir dari makanan-makanan sè mengandung minyak, sè mengandung kadar lemak sè bânnya'. Dhâddhi, mon sampèyan adhâ'âr sè berlemak-lemak, nasè' mandi, saompama. Mon ta' nemmo mandi, ya tayammum. Mon ta' nemmo nasè' mandi, ya tayammum. Nasè' mandi, onèng bâ' nasè' mandi? Ta' tao. Mon terro taowa ka compo', kèng ya majâr mon ka bengko. Tuh, nasè' mandi nèka karena terbuat dari rempah, terbuat dari lemak-lemak, pon minyak, kassa minyak nèka dhâ'ârân, maka bisa netral, bisa lemak nèka bisa ancor, ternyata bhâreng cuka'. Acar, Pak. Dhâddhi cuka' otabâ acar nèka sè bisa membunuh lemak neng bhâdhân nèka. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ternyata secara kedokteran cuka' nèka mampu menghancurkan lemak-lemak sè bâdâ neng bhâdhân. Dhâddhi bu'-embu' mon sè bânnya' ngakan, bu'-embu' kan bânnya' ngakan. Mola rèng binè' kadhung ngonjhur, pas neggu' srèpèng, ngadhek. Congo' rèng ajhuwâlân mon ka pangajiân, ta' pernah neng nè'-binè'an. Mon dâ' kè'-lakè'an ta' patè pernah. Mon dâ' nè'-binè'an rebbhuwân, ambu ghâjâ' sampèyan. Pajhât rèng binè' kadhung ngonjhur bi' akènyem aomong, wis. Kacang tello pèrèng moro temmo ghemmetta. Lha nèka bisa netral, Pak, bisa èlang lemak nèka, bisa matè lemak nèka ta' berkembang, ghi panèka kalabân cuka'. Anèka dhâ'ârân sè èdhâ'âr dhinèng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Carana dhâ'âr mangkèn dhâ'âr mah. Kanjeng Nabi mon adhâ'âr carana. Kanjeng Nabi mon adhâ'âr nèka dâri pèngghir. Kanjeng Nabi mon adhâ'âr nasè' nèka dâri pèngghir. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Innal baraka tanzilu wasatat ta'am, fakulu min hafiyatih." Barokah itu turun di tengah-tengah makanan. Maka mulailah makan tadi itu dari pinggir dan jangan memulai dari tengah. Kakan dâri pèngghir. Kakanan nèka dâri, kakan dâri pèngghir. Dâgghi' mon teppa' tengnga, barokah bâdâ tengnga nèka, Pak. Jhâ' ambu mon teppa' tengnga. Kèng dâri pèngghir jhâ' moro ngala' tengnga. Kala' dâri pèngghir, Kanjeng Nabi mon adhâ'âr, ngadhâ'âr dâri pèngghir. Dhâ'ârân nèka bâdâ neng tengnga-tengnga dhâ'ârân nèka bâdâ barokana. Tanzilul barokah. Kèng Kanjeng Nabi ta' pernah adhâ'âr langsung ngala' dâri tengnga, kala' dâri pèngghir, sabâb barokah nèka dhâ'ârân bâdâ neng tengnga. Mon marè adhâ'âr, kana yal'aqu asabi'ahu thalathan. Kanjeng Nabi nèka manabi lastarè adhâ'âr, napa èpasennèka Madhurâna? Èpèlat. Ècop-cop. Ghârighi' ibu jari, pol-empolan, jari telunjuk, jari tengnga. Tello ghârighi' nèka, karena Kanjeng Nabi adhâ'âr tello ghârighi'. Dhâddhi, sè, napa nyamana, sè ceppa' ghellâ' molaè dâri ghârighi' nèka. Dhâddhi, adâ' sisa sama sakalè. Bersih dhâ'ârna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sunnah èpasennèka nè. Sunnah. Tello'. Karena sampèyan lèma', ya cop-cop kabbhi. Kor jhâ' langsung sanèka, Pak. Iyâ, mon dâ' iyâ ta' iyâ ngakan jhâghung sampèyan. Kala' kan sèttong, iyâ, mon la lèma' ta' iyâ lèma' jiyâ berarti kala'. Baik, bersè. Orèng kona kan sè nèka. Marè ra-kora, ra-korana tèmbhâ, bâdâ tèmbhâ. Dâgghi' tèmbhâna marè ra-kora, èsèrèmaghi bâgi ka sapè, bâgi ka jhârân. Dhâddhi ta' bhuwâng sakalè rèng kona nè. Neng pèrèng bersè, neng tanang bersè, èkoraèn, marè koraèn sabâ' neng tèmbhâ, tèmbhâna ghi' èpakannaghi ka jhârân. Kan sè nèka rèng kona nè. Subhanallah, ta' mon mangkèn. Tadâ' sè onè', bhuwâng. Ta' cocok, bhuwâng, bhuwâng. Maèn bhuwâng tok. Padahal tong-sèttongnga nèka rejhekkè dâri Ghustè Allah nèka. Nya, dhâddhi mon adhâ'âr, kala' dâri pèngghir, terserah. È bâdâna pèrèng, ètegghu' pèrèng sè ngarep, èsabâ' sè ngarep, kèng Kanjeng Nabi mon adhâ'âr sabâ' è tana. Sabâ' è tana. Ngangghuy sèndhuk, ngèrèng, ta' ngangghuy sèndhuk, silakan. Berarti bid'ah jiyâ. Adhu, jhâ' karo kakanan ra la, ka. Jhâ' pot-rèpot. Ghi mon sampèyan tadâ' sèndhuk, lha mon ngakan apa jhân tadâ' ghârighi' ta' bi' sèndhu'â? Bid'ah, sessat, sèndhuk jhâ' adâ' jhâmanna Kanjeng Nabi, sunnah bi' tana. Karena tadâ' ghârighi'en. Makè neng mercon. Ta' bi' sèndhuk, iyâ bi' sèndhuk. Yassiru wala tu'assiru, paghâmpang aghâma ta' rèpot, jhâ' pot-marèpot. Sè pentèng ta' cordhâk dâ' iyâ. Lah, jiyâ sè bahaya, molen bânnè colo' berarti ghânèka. Yâ, paham ènggi? Nah, dhâddhi dâri hadits nèka bânnya' hikmah sè terkandung. Pabânnya' sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jâgâ perasaanna rajina. Ènggi, jhâ' sampè' cat nyayang. Mbah nèka, Mbah Abdullah nèka, Pak, segghut sara. Ngènom kopi bi' mbah è sellè bujâ nèka segghut. Wallahu a'lam, napa èsengaja, napa ta' onèng, Bu. Dhu, saporanè, Bah. Ca'na Mbah Umi nèka, ca'na Mbah Putri, Mbah Nyai Muzayyana nèka. Saporanè, Bah. Kopinè mang lalè, dâ' ta' kè'è ghulâ, kalèro ngamè' ta' kè'è uya, kaèt èlèng aku. La tadâ' kopina, la. Pancet Mbah Nyai. Pancet. Ta' ngoca' bân-sarobân. Apa dhâbuna Mbah dâ' Mbah Nyai nèka seppo? Ndak, ndak apa-apa, enak. Lè' dicampur uya. Polè aku tel-gatel, can. Kènè' ghâbây obat, can. Kènè' ghâbây obat mon gatel ngènom bujâ rè nyaman, can. Mon kulâ sampèyan ngalto' bi' pè'-lèpè'na, Pak, dhâddhi piring terbang kabbhi wis. Mola kadhung ta' cocok ka sè binè, yâ. Jhâ' sanèka, mon kèra sampèyan, yâ ngoca' ka loncar bhâghus, "Bâh, ma' jiyâ, Lè'." Onggi saporana, Gus. Jhâ' langsung nyolot, jhâ' langsung mendelik, jhâ' langsung mencella. Ma' ta' manès, dâ' remma. Adâ' ghulâna. Mon korang seddhâ' ghâmpang, Bu. Bujâ tadâ'. Palapa tadâ'. Nè sabâ' èkèmang jhân berri' malèng ghuring, nè seddhâ' dhibi' dhâggi'. Mon ta' so-èso, lho rèya masa'an nyaman, rè, Lè', dhâ. Terro tanè campur kèmang jiyâ. Berri' pello dhâ. Sini la ghel-peghel dhu sapa? Lakona ta' mandhâr, kakanan mènta nyaman. Nah, dhâddhi sampèyan kodhu menjaga perasaan orèng binè'. Wajar orèng binè' nèka mon peghel, èmasa'aghi ta' ngakan, ta' èrasaè, ta' cocok. Dâ' remma perasaan. Dinah masè la ca'-oca'an korang anu, ghilâ ta' betta'aghi, ngoca' kalabân cara bhâghus, korang rèya, korang rèya, korang rèya, korang, sanèka la. Paham ènggi? Bânnya' sokkor. Nah, nèka hadits nèka luar biasa. Ter moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Ter moghâ tambâna rejhekkè sè halal, sè barokah. Insyaallah dhâddhi orèng sè ahli sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak. Wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Fa hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamu alaikum.